Festivali videoblogi tunneb sügavalt muret. Milline on olnud siis selle aastane filmivalik? Ma arvan, et selle aastane filmivalik on hea nagu tavaliselt, aga ikkagi on, ütleme, piisku, mis säravad rohkem. Et mina soovitaksin isiklikult kõiki vene filme, välja arvatud Bibi Nurr, mis on see naljakas, et ma toon negatiivse näite välja, sellepärast, et ta on dubleeritud ja ma ei salli dubleeritud filme. Tal on originaalkeeles ja siis keegi sokib vene keeles peale nagu vana hea Terminaator 2. Et see ei meeldi mulle. Aga ma olen saanud tohutud elamused, lausa katarsis elamused kahest vene filmist. Üks siis on Minu õnn. Ja no, pärast mida ei olegi eriti midagi öelda, et see on selline laksakas vastu hingekeel. Kuidas see on võimalik, et see film ajas tohutult vihale vene rahvusest inimesed saalis ja eestlased tulid välja, plaksutasid käsi, et kuidas seda võiks vaadelda? Ma ei tea, huvitav, kas siis inimesed, ma ei tea, ei suuda oma nii vigu näha, öeldakse, et on vaja distantsi. Kuid ma tean ka mõningad oma vene sõpru, kes väga austavad seda filmi või kes olid samamoodi liigutatud. Et noh, see ei ole eriti filmile peale saad plaksutada, kuna ta on niivõrd rabav. Aga selles mõttes ei saa eitada, et see on tohutult hea film ja oluline film. See oli siis üks nendest filmidest ja teine film, mulle tulenud täpne pealkiri meelda, aga ta midagi, et mata mind kirjutuslaua taha. Äkki oli mata mind plintuse alla või selle äärel istub patplintus? Just midagi, et mata mind millegi taha ja see räägib väikse poisi suhetest oma vanavanematega. Ja see on tohutult võimas, et taas tahtmata, ma ei tea, kuidas saab keegi väikse armsa lapsega niimoodi käituda, et see on lihtsalt selline jämedus, hoolimatus ja samal ajal see on selline vanaema egoism, et ta ei mõtle, mida see väike laps võib tema märkustest välja lugeda, et ta kasutab kohutavalt halvustavaid väljendeid selle poisi kohta umbes, et teda pole kellelegi vaja ja küll ta nagu nii varsti sureb. Et see meenutab tegelikult mu enda filmi natukene selles mõttes. Kuna minu film räägib ka sellest, kus armast noort inimest ei armastata ja millega see kõik lõpeb. Et see, ütleme, see vene film oleks võinud olla selle minu filmi lapsepõlve osa. See on tohutult liigutav ja ma tõesti soovitan seda, et on ka väga võimas film. Sinu film, kas sa pead silmas mõnda uut teost, millest me ei ole veel kusagilt kuulnud? Ei, seda vana, millest ka keegi mitte midagi ei ole kuulnud tänu Eesti kohtusüsteemile. Uus on ka käsil, aga natuke võtab aega.